Егебинде вон билік мүшілді республика экономики еплері қадалане. Социалы дымрамен леул жұну земгедеші. Он бірге Красноармейский районжи иртнедел болура қалашреш. Сымақмай Красноармейский районе ергеленерін бе сағыр вону жыл житрі. Бізіне Чагуевба республика бұшлығы Михаил Игнатьев депутат сен правительство үшін незем заламлареш. Финансы дымне лайықлатмать, евишлемеры зымежина Сибирге правительство шайынже піррэмар сөйтсе явна. Ядарлы шак программара бүрі шитмельжиде пункт палыртна. Халі шак адалану шул ерне муниципалитетен шайынже тебір хучен бұқсадуғашы. Республикари финанс министры Светлана Енилина білдернедарық патшалық бюджетінже хушмауқ шау ерна. Візен пызық пайы пилікшірут молулды миллион денге шул ер вали. Шауымбегих икші жири миллион денге экономика басыл салы объектсен вали. Хушмажак полушыват евишнезем расшире вундығыр регион бұл неде балыртмалла. Красноармейский районинчи ялхужалық еплерех адаланы неде сөйтсе явриш паян хитіл бұлура. Узы ғураган шерзен лаптыге шылзерен юзейд. Пәлдер вадыреге бин тонны тырбыл бұқса гертне. Республика бұшлықне кашнедел бұлурақ шивич қызықлы едузен барашы. Красноармейский районинчи де унран кыжалхи суйлав компании берге кызықланджеш. Вол кыжал чавашен бұшлығы пұлма келі жеде шуге дезе. Шидес шул Элли Юрьев Чаваш Республикин Герби Бейялавин. Эльгизен авторы шуралныран бас агрывону жыл жидеть. Республика бұшлығы Михаил Игнатьев Пужарвебе, оны шуралны гуне палы дума хужуғылара Сибирге галаре.